Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Padahai ureuëng ramé, tapi watée geuseuôt saleuem lagée ék kaméng meudiri. Ho neuh mak, jameun mak yoh masa Nabi na sidroe sahabat neujak u meunasah, bahasa tanyoe peugah. Óh trok u meunasah lé sidroe sahabat nyoe neukalon na sidroe ureuëng neudong rab binéh kulah. Neubi teuk saleuem deungon lafai "Assalamualaikum". Lé ureuëng nyang dong rab binéh kulah nyoe mak hana geujaweueb. Dudoe geuulang keudua kali deungon lafai "Assalamualaikum". Hana cit geupeupée, hana geupakoe, hana geuseuôt. Teuingat sahabat, mungken ureuëng nyang dong rab binéh kulah nyan ureuëng klo. Geupeurayeuk teuk su siangén geuulang nyang keulhée goe deungon lafai "Assalamualaikum". Apa nyang teujadi? Rupa jih lhée goe ka geubi saleuem, hana cit geuseuôt, hana geupakoe, hana geupeupée. Geujak teuk deungon toe mak meugeutampai teuk. Beukiban roh han geutampa ka hék geubi saleuem hana geuseuôt. Padahai tamubi saleuem huköm jih su. Keupeue sulet? Tamubi saleuem huköm jih su. Tajaweueb saleuem huköm jih wa. Wab hék geubi saleuem hana iseuôt meugeutampai teuk. Óh lheueh geutampai tanyong lé ureuëng keunong tampa, "Hai soe droeneuh, kok beurani-beurani jih neujak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu loh?" Hai bahasa awak gampông meunasah mu. "Oh bék ilée droeneuh meukan tampa aju lôn nyoe na neuteusoe." "Hana, neukalon dari raut wajah lôn na dua mata, neukalon dari raut wajah lôn na dua ôn punyueng, layaknya seorang manusia. Beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn nyoe memang makhluk ciptaan Allah, namun saya bukanlah makhluk yang dibangsakan kepada manusia, melainkan uroe nyoe lôn peujeulma droe sebagai manusia, yang pada hakikatnya saya adalah makhluk yang dibangsakan kepada jin." Ternyata mak, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan jin. Lôn ci ulang sigoe teuk, lôn ci keuneuk kalon di gampông meunyoe na jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, trok bak aneuk jin ka iseuôt. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisih, "Al-muhajiru man jahada su', wal mujahidu man jahadal hawa." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Amma ba'du. Li awwali wihlah hayya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawilah hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makanis syarifah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, huwallazi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil jabaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent, Him only worship and Him only wakil. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want speak about. Oh, bèk lé göt that simak na muphom. Hana. Meunyo hana, pakon hana peugah dari bunoe, hék gob-gob. Cek, satu, dua. Teungku Son, neupeuubeuet peue nyang ikheun raya that su bas, ha. Ha, neupeuubeuet bacut mantong. Makna jih mak leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeunèh pujoe. Nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah, ka beureh. Nyang mana oleh Allah nyang seunantiasa limpahkan rahmat dan nikmat keupada geutanyoe hamba. Nyang mana oleh Allah nyang seunantiasa neubri keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, sehingga deungon nikmat nyang Allah jok, alhamdulillah, malam nyoe mak, malam nyoe ayah, geutanyoe mantong bisa tameuhirup udara seugar Allah, geutanyoe mantong bisa tameuudeb di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah. Dang-dang mak geutanyoe tawoe bak Allah, dang-dang ayah geutanyoe tatinggai donya nyoe, Allah mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk seunantiasa beurta'abud keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya lé geutanyoe tateupeue, kiranya lé geutanyoe takalon, kiranya lé geutanyoe tateu'oh, seandai jih tateupeue dan deuh takalon nyang bahwasanya nikmat nyang Allah bri malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Sangkira tateupeue mak ayah, sunggoh lé geutanyoe hana lé tameulalo-lalo, hana lé tameumeu'en-meu'en, hana lé tameumayang-mayang, hana lé tameugrob-grob di ateueh rhueng donya Allah, meulainkan seunantiasa lé geutanyoe seulalu tagunakan watée, seulalu tapeurgunakan jeuem geutanyoe untuk beurta'abud, beuribadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meumacam bagoe mak, meumacam rupa ayah. Bala neupeutreun lé Allah ka meumacam rupa. Bala neupeutreun lé Allah ka meumacam bagoe. Hana lé bala sang meunyoe takalon deungon mata. Hana lé bala sang meunyoe takalon ngon ulée nyata. Uroe nyoe ka deuh takalon leumah. Bubena bala, baik bala ubeuet maupun bala rayeuk, ka lheueh Allah peutrok keunoe u bumoe nanggroe Aceh Darussalam. Tapi bila mana watée takalon, hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah, le kadang-kadang hamba daripada Allah, mantong ramé umat daripada Nabi Muhammad, uroe nyoe ka watée, padahai meutuléh bak pamflet cukup raya, uroe nyoe tanyoe ka tameuudeb bak thon 1445 Hijriah. Meunurot lam riwayat ayah mak nyang ulôn tuan peumulia, uroe nyoe geutanyoe tameuudeb dalam umu donya ka bak akhé-akhé keuneuk kiamat. Geutanyoe uroe nyoe tameuudeb lam bumoe Allah ka bak umu donya tinggai dalam bonus. Geutanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sebagaimana meutuléh dalam kitab Tafsir Jalalain, umu donya mak neubri lé Allah keu umat Nabi Muhammad hanya berkisar 1000 tahun saja. 1000 thon geubri umu donya lé Allah keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Namun neuci kalon uroe nyoe ayah, geutanyoe ka neubri keuseumpatan lé Allah ka tameuudeb bak thon 1445 Hijriah. Meunurot lam riwayat neupeugah, geutanyoe nyoe ka tameuudeb dalam bonus. Meunyoe tameuudeb dalam bonus, ayah mak nyang ulôn tuan peumulia, tentunya bisa jadi neutamah lé Allah, bisa pula neukureueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana tatu'oh dan hana tatujan, karena nyang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin bisa jadi lusa akan kiamat donya. Nyang jadi pertanyaan pada diri pribadi ulôn tuan dan keu geutanyoe banmandum, adakah, sudahkah geutanyoe mempersiapkan hari untuk kelak geutanyoe tawoe u dalam alam barzakh? Sudahkah kita mempersiapkan diri untuk geutanyoe tawoe teungoh di mana teumpat nyang akan kekal abadan abadi? Itulah geutanyoe akan tameuudeb di nanggroe Kalbaka, di nanggroe akhirat akan tameuudeb kelak nanti seulama-lama. Kemudian juga nikmat lom nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada geutanyoe ayah. Meuribée-ribée nikmat sehingga bak malam nyoe lé geutanyoe mantong bisa tameujak-jak bak teumpat nyang lagée meunoe rupa. Tameudoa, tameulakée, tameugadée bak Allah Subhanahu wa Taala. Lagée meunoe mak malam nyoe tameusapat, lagée meunoe ayah malam nyoe takumpol bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Sama-sama mak tameugadée, sama-sama tameulakée, sama-sama ayah tamohon bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée malam nyoe, ya Allah, kamoe meusapat. Lagée malam nyoe, ya Allah, kamoe meuhimpon. Beulagée meunoe singoh, ya Allah, neupeusapat kamoe di dalam syurga Jannatun Naim bersama Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana neuseuôt amin agoe. Ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureuëng meudoa bagah-bagah neuseuôt a. Teukeudi na ureuëng meudoa mak lakée meuáh, droeneuh meuseu ureuëng gét, imeudoa lé ureuëng fakir, imeudoa lé ureuëng gasien, imeudoa lé aneuk yatim, geumeudoa lé gurée, geumeudoa lé teungku. Bila mana geutem meudoa lé gurée bagah-bagah taseuôt a. Lôn rasa sa ureuëng gampông meunyoe kon han geuseuôt amin teungku. Pakon cit bunoe hana geuseuôt amin? Lôn yakin sang bak lôn rasa-rasa, bak lôn kalon-kalon, han geujeuet seuôt amin. Pakon? Até geu-eu teujumoh droe geuhia soe nuraka. Ubé lé lôn peugah droe na soe nuraka, na meuri beungéh neuh mak? Lôn peugah droe na soe nuraka, na meuri beungéh neuh? Beungéh! Nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seubayang na neuseubayang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi mupat na neumupat. Nyan pih na. Meunyoe bagian mupat teungku, insya Allah kamoe leubeh that. Pula kamoe-kamoe ureuëng inong keu meuáh. Nyan hanjan an meuduek kamoe asai kamoe sapat ka ati ka nabon ka beuidah ingat. Nyan insya Allah peue nyang na keuchik, teungku imum, teungku keuchik, teungku tuha peuet hana net duet teungku mandum trok bagian. Teumasok malam nyoe na lam keulawan nyan, nyan ka saré ju sambil geucukeh ngon geujungkat keu teungku. Meunyoe keu gob simeu'oh that cara peugah. Nyan dosa ngon lôn hana pat lakée meu'ah. Dosa bak keuchik tinggai neujak u rumoh. Meunyoe ngon lôn hana mada lakée-lakée meu'ah. Meunyoe hana panda saboh hana meu'ah. Buka. Kemudian, seulaweuet lam meuiréng deungon saleuem saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh gobnyan nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam nyang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap. Alhamdulillah, malam nyoe tanyoe ka tateuhoe nyang meusti geutanyoe menghadap. Malam nyoe geutanyoe ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Juga seulaweuet meuiréng lom deungon saleuem saban saré tapuwoe keu pangkuan semua sahabat-sahabat Rasulullah. Nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka sama-sama neumeureuôh reuah, neumeuilah daya, rela neuh aneuk jeuet keu yatim, rela neuh peurumoh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa meulayang di ujong peudang bak neupeuteugakkan kalimatul haq. Teumasok salah sidroe sahabat Nabi, peristiwa bertepatan pada bulan Muharram. Itulah sahabat yang luar biasa setia, namanya Sayyidina Ali. Beliau berani menggantikan posisi di mana tempat tidur Rasulullah. Bak 10 Muharram, bak buleuen Muharram, manakala Rasulullah hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, di sana tempat tidur Rasulullah diposisikan, digantikan oleh sahabat Rasulullah, yaitu Sayyidina Ali. Nyoe ban setia, nyoe ban luar biasa perjuangan para sahabat. Juga kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala, ulôn tuan ucapkan kepada al-muhtaramun al-mukarram, yang terutama sekali kepada gurée ulôn tuan, gurée geutanyoe bersama, selaku pucok pimpinan dayah, selaku pucok pimpinan pesantren, selaku gurée-gurée majelis taklim nyang na di gampông geutanyoe maupun nyang na di sekitar nyoe. Wabil khusus kepada Teungku Ali, kepada Teungku Imum, juga beliau merupakan gurée daripada ulôn tuan. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Keuchik, kepada Teungku Sekdes, dan kepada perangkat desa nyang na di gampông meunyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada Teungku panitia pelaksana acara PHBI yang alhamdulillah malam nyoe ka selesai. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, dan ubé-ubé na ureuëng tuha-tuha hi nyang ka geupeutuha sinoe di gampông. Hai na ladôm gohlom tuha, tapi teuta eu hi ka tuha. Na i ladôm nyan teuta kalon wajah sang-sang i gét nyan na umu ka 40. Wajah geumu 40, padahai umu hana lom 40. Lagée wajah lôn malam nyoe mak, takalon keu karab-karab 50 thon. Na meuri 50 thon kah? Hana? 34, 36, 60, na meuri. Hana cit nyoe. Pane meuri teuma meunyoe di kamoe kon keu dia peugah itam jeuet neukalon, ya kan? Ganteng jeuet keu Teungku Ali, meunyoe keumameh neukalon keudroe. Bukan keupeue ka keunan. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan. Ulôn tuan ucapkan kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan untuk geuyue ék sejenak watée untuk geuyue dong nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Lakée meuáh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Nyoe lôn karat siangén. Pakon lôn karat teungku, karena watée nyoe ka keuneuk-keuneuk habéh. Jadwal dakwah di mana ulôn tuan dakwah. Malam baroe ulôn tuan dakwah di Meureudu, teutap habéh sampoe poh 12. Lôn di mana lôn dakwah, teutap habéh sampoe poh 12. Keu soai teulat ék, kon salah lôn, salah panitia. Cocok? Ilôn mak karab 3 jeuem kupreh ureuëng droeneuh bunoe inoe bagi hadiah. Meutanggak-tanggak tujoh ie babah droe keunan. Kupreh lheueh han lheueh, lheueh han lheueh di piala budok nyan di Kamlai bunoe ka. Lôn kheun bak Teungku Husni, bai ka geuwoe lôn WA. Na nyoe ka lupat lôn peugah ju ata nyang kana, ka lôn WA keunan, kiban tawoe ju keudeh. Nyoe meunyoe bit sang hana lheueh sampoe lôn kheun bak beliau bunoe bak Teungku Husni, nyoe bèk that neukarat lé droen, bèk enteuk teukat saboh album droen lagu. Ka biasa ideungoe lé awak nyoe. Alhamdulillah, buka. Nyoe ilôn teutap malam nyoe poh 12. Neuduek mak. Meuseu tatamah kira-kira, poh 1, neuduek. Bit, neuduek. Ah, ci musyawarah lé panitia, meunyoe memang sampoe poh 1 tamah seudeukah, meunyoe han, han kutem. Oh, ka geupeu ka keunan. Oh, bèk lé nyoe kursi nyoe untuk peue lé mak? Untuk duek. Lôn kalon Teungku Husni pih geuduek bunoe nyoe lôn lakée meuáh. Seubeuna jih lôn mantong muda, mantong teuga, mantong ék lôn jak-jak. Tapi bèk hana sagai lôn peumulia panitia, ata ka lheueh geuseudia lôn ci tre duek sigoe. Kan jeuet? Nyan teuh kon peureséh lagée meuntroe Malik Mahmud ragu. Kok mangat jeuet keu Teungku dakwah, hana peureulée tayue caleg droe teuh, kursi hana peureulée tamita, na keudroe seudiakan. Buka keupeue ka keunan, nyoe ka sah, ka lheueh lôn duek. Ya, ka sah. Adak panitia pih ka seunang até ka lheueh lôn duek. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, bubek lé nyang ka teuka keunoe. Nyoe tujuan malam nyoe mak, neujak kalon aneuk neuh meurumpok piala atawa neujak deungoe dakwah? Sigoe teuk lôn ulang nyang i luwa, mak, droeneuh malam nyoe neujak keunoe neujak deungoe dakwah peue neujak cok piala? Beutôi mak neujak deungoe dakwah? Hana tujuan laén beurati malam nyoe kon tujuan jak cok piala sagai, ka nyoe? Alhamdulillah, lé panitia ka lheueh geuseudiakan dan ka lheueh geuteumpatkan. Luar biasa acara nyang sangat fenomenal. Ban sigom Kabupaten Pidie Jaya, bahkan bunoe na lôn tuan deungoe, na padub-padub boh gampông nyang ikot acara malam nyoe, luar biasa. Teumasok nyang cok juara umum gampông Nasah Mu. Ah, juara umum dari ko. Hai juara lé. Alhamdulillah, lôn seunang até lôn mak deungon acara-acara lagée meunoe rupa. Takeuneuk bri thée bak kawöm-kawöm lingka, takeuneuk peugah bak awak-awak i blah déh gampông, takeuneuk peugah bak awak-awak putéh ôk, takeuneuk peugah bak awak-awak putéh kulét, nyang bahwa kita ada tahun sendiri, nyang bahwa tanyoe na thon barô droe teuh, kon cuman tarayakan tahun baru, tahun baru nyang na lam kalender awaknyan. Tanyoe na tahun baru droe teuh, na kalender droe teuh. Alhamdulillah, panitia perangkat desa nyang na di gampông Meu ka geupeugét acara luar biasa. Bunoe teumasok ulôn tuan kalon, lôn tuan mak kon keuliak peugah. Meurhang bulée lôn mak lôn kalon aneuk neuh meunoe watée saáh ibeudôh itinoe. Sang kira nyan aneuk lôn sang seunang até lôn, mubahgia lôn keudeh. Ukeue Teungku Keuchik, harapan ulôn tuan dak jeuet nyang peugét acara inoe ateueh panggong nyoe bék cuma aneuk-aneuk manyak. Adak jeuet, ukeue Teungku Imum, Teungku Keuchik, harapan ulôn tuan beuna yah-yah aneuk miet ikot inoe. Nyan cit re deungoe. Hai meunyoe keu bukti, ilôn sabab meunoe ragu lôn tangen, bunoe na aneuk manyak ubé ôk imak. Azan, juara sa lom. Kemudian hafalan surat pendek 30 juz, juara sa lom. Nyan meunyoe tayue ci tre yah inoe sang payah peugah kaôn. Meuteubiet tayue jak yah, tayue dong inoe tayue azan, biet meuramah. Geujak yah untuk peugah perlombaan, lakée meu'ah, untuk perlombaan keu ureueng tuha. Acara selanjutnya, acara lomba azan tingkat ureueng tuha. Nomor undian 01 yang dipegang oleh Apa Rahman. Contoh. Contoh, na Pak Rahman nyoe. Contoh, contoh nyoe bèk beungèh Pak Rahman geutakat kèe tu. Contoh, contoh. Kepada Teungku Rahman, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Contoh nyoe, contoh, lakèe meu'ah. Geudong jaweueb Pak Rahman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, di peurumoh Pak Rahman pun peugah, "Oh ya Allah, lakoe lôn luar biasa. Meuteuna mak ya Pak Rahman nanti geugutuk dada, masya Allah, meulintèe lôn." Rupa jih gohlom habéh geudeungoe. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ka meuramah. Nyang peukhém phon teucok ka geumubuet di binéh kèe inan. Pajan ka nyan teubayang lagèe meunan rupa, pajan ka dan hantom peureunah tadeungoe lagèe meunan. Keujeuet ukeue payah beuna atra-atra lagèe meunan. Jadi bak na rasa keucintaan geutanyoe keupada tahun baru Islam, hana meucéh keu geutanyoe mantong, hana meucéh keu aneuk teuh mantong. Ya, ureueng-ureueng tuha lam agam-agam beda. Meunan cit di ureueng-ureueng inong, ingat nyan na laén lom jurusan droe geuh. Ha, untuk ureueng inong beudôh inoe meuseu kadang-kadang hafai, bèk tapeugah ayat-ayat pendek kan. Ha, tayue hafai rukon-rukon iman mantong. Ladôm lakèe meu'ah na mak-mak meuseu tayue dong keu cit neubaca mak teuga rukon iman keu iboh. Rukun iman ada 13 perkara. Nah, ka geutham tamah aju. Nyoe peureulèe seubeunarni, bèk tanyoe teuk kadang lakèe meu'ah mak. Kadang tanyoe meurasa teumeunoe, kalon aneuk lôn. Aneuk lôn, ya kan? Mai ukuran IQ meujampu ngon IQ nyoe. Hai lakèe meu'ah hai bagi-bagi meunan, tapi luar biasa. Lôn yakin, lôn yakin mak. Nyoe nyang ka hadir teuka bunoe keunoe, meunyoe dumnan aneuk geucarông, insya Allah ureueng syik mak ayah bandum luar biasa. Tameulakèe tameugadée, tamohon bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe bunoe nyang ka lheueh cok piala atau nyang ka lheueh ikot-ikot acara, adak jeuet ukeue tameudoa aneuk nyoe beuistiqamah. Tameudoa tameulakèe aneuk nyoe keuh mak meutuwah nyang kelak nanti di yaumil qiyamah. Nyoe keuh peureuti aneuk-aneuk nyoe keuh mak singoh nyang tarek bak jaroe droeneuh, nyang droeneuh kala watèe saat nyan geukeuneuk peutamong lam nuraka Allah. Nyan keuh peureuti aneuk-aneuk saleh nyan keuh hai mak nyang tarek bak jaroe droeneuh, dipeutamong droeneuh u dalam syeuruga Jannatun Naim. Amin. Hai nyak. Hoi. Bèk kapeugah rumoh inan, ha. Hoi. Ka gata keudeh sampéng that. Cepat nyak, ya. Hoi. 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 Keep silent, please. Bèk karu, duek beudeunak. Ah, bèk karu. Nyoe gara-gara karu awak droe, tu awak droe kita mau lam punyueng lôn. Bèk karu neuh, bah. Ah, duek beudeunak. Bèk peugah rumoh, inam nyoe peugah rumoh, keudeh-keudeh u likot deh. Hana ék tasuson bata ureueng that jai. Buka. Malam nyoe mak tujuan droeneuh keunoe peudra mak. Nyak deungoe dak? Hana tujuan laén. Hana tujuan jak kalon teungku kan? Nah. Bèk lé neukalon mak, adak meunoe hi insya Allah ka lagot. Teuma meunyoe na rencana neukeuneuk bi samoe teuk lôn tamah. Neuseuôt droeneuh teuma teungku ék neutem. Teuma droeneuh mak ék neutem mandum jeuet keu meulintèe neuh. Neutem. Ikeh aneuk sajan ku. Buka keupeue ka keunan. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Kemudian bèk tujuan jak dakwah malam nyoe semata-mata jak kalon teungku, bèk nyan tujuan. Walau teuka kalon teungku bacut taho ngon awak nyoe filem-filem bak SCTV. Teuta eu meulikot lagèe hi Aliando. Ta eu meulikot, ta eu meukeue hi Ali Budok. Bèk nyan tujuan, kemudian jak dakwah bèk tujuan jak deungoe lagu. Na tujuan jak deungoe lagu malam nyoe? Na tujuan jak deungoe lagu malam nyoe? Meunyoe na reuncana tujuan mak neujak deungoe lagu malam nyoe, jaroe dua ateueh jeumala. Lôn mohon droeneuh ka jeuet beudôh neujak woe. Kareuna hana lagu bak ulôn tuan dan hana lôn teujeuet tarek lagu. Jeuet-jeuet lôn. Tapi hana lôn teujeuet tarek. Pakon? Kareuna bunoe ka lôn deungoe artis fenomenal. Ya kan? Sang legendaris Husni Almuna, luar biasa. Ka ya? Nyang su gobnyan mak bunoe ulôn tuan, watèe lôn tuan duek lôn deungoe, meurhang bulèe lôn. Ibeudôh bulèe lôn mak watèe lôn deungoe su gobnyan meulagu. Hai nyang na bulèe, nyang hana bulèe, bapui teupeu beudôh. Lôn tuan mak hana lôn teujeuet tarek lagu, pakon? Kon han jeuet lôn lagu, meunyoe lagu insya Allah kon meusaboh, saboh album jeuet lôn kheun. Tapi lôn takot bila mana lôn tarek lagu lôn siat teuk, lôn takot eunteuk kon meubulèe neumantong ibeudôh, takot droe-droe neubeudôh neujak woe pagi. Maka bèk that neukarat. Nyoe hai mak, kon keuneuk peugah, uroe nyoe pih ureueng ladôm lakèe meu'ah. Lam dakwah hana lagu, ipeugah hana paih. Watèe ka takheun lagu, pih eunteuk ikoh lé awak nyoe, ipeuék lam TikTok, ipeugah teungku nyan ka deuh meulagu. Ideungoe watée lagu, watée dakwah, ka ta ideungoe, ipaléh lé pap nyan pih, kok sakét até teuh. Ikoh-koh uroe nyoe, ikoh-koh video ipeuék bak TikTok, ikoh-koh video ipeuék ho-ho nyang galak, iseup teuh geutanyoe. Nyan teungku nyan pane nyoe, pane nyoe kon teungku dakwah nyan. Tiga ék na carông geumeulagu sagai-sagai. Nyan keuh bak lagu sagai deungoe. Maka malam nyoe mak bék lôn kupeusalah keumeude, deungoe babé, jeuet meunan. Ta uroe nyoe kon keudak peugah meunyoe bak lagu mak. Meunyoe bak lagu sidroe han karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhaba bak muble-ble mata. Bak neupeurasa mamé lagoi na irama lagu dangdut. Bak neupeurasa mamé lagoi na irama lagu. Oh. Meunyoe bak lagu babah lagée leumo tacok pit teuha. Lagée plôk susu nyang ka taplah. Nyan phon nyan teuneulheueh ka abéh. Buka. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Malam nyoe mak tanyoe tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe Isra wal Mi'raj. Mubuet. Beh raya meutuléh Isra Mi'raj hana meujan-jan lé droeneuh. Meunyoe kira-kira ka teungeut lé awoe lé keudeh. Iji meunyoe teukeudi lam dakwah, meuteuna geupeu-eu teungku, meunyoe kira-kira bangai bék bagaih that lom. Watée geutanyoe teungku meuteue keuneuk peu-eu bak geutanyoe. Lé geutanyoe watée di saat takeuneuk ma, meunyoe hana putra ukeue bék seuôt. Teungku keuneuk peugah meunyoe keuneuk maté, geutanyoe taseuôt keuneuk manoe. Maka neudeungoe babé. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk buleuen nyang luar biasa, yaitu buleuen Muharram. Sebagaimana tertulis dalam Al-Quran, peuet buleuen mak nyang paleng mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Peuet buleuen nyang paleng mulia nyang termaktub dalam Al-Quran. Nyang pertama, buleuen Sya'ban. Nyang pertama, buleuen Rajab. Nyang keudua, buleuen Sya'ban. Nyang keulhée, buleuen Ramadhan. Nyang keupeuet nyoe keuh buleuen Muharram. Alhamdulillah, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Malam nyoe, kiranya neubi watée keu ulôn tuan meusiat mantong, tameuduek-duek, taci deungoe-deungoe, dan ulôn tuan lôn mohon bak Allah lôn meugadée, supaya narit nyang iteubiet dari babah ulôn tuan, tutoe nyang iteubiet dari babah ulôn tuan, beujeuet keu mauidah bagi pribadi ulôn tuan, dan seuterusnya ulôn tuan mohon bak Allah, seumoga beujeuet keu peunawa bagi geutanyoe dumna. Insya Allah, amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Buka, hai ho mak, mak. Watée lôn hôi neuseuôt bék meuhi that ureuëng klo. Mak. Malam nyoe meusapat droeneuh keunoe nan bukon? Hai meunyoe na, na, meunyoe kon, kon. Malam nyoe meusapat ureuëng droeneuh keunoe nan bukon pakon? Hana, keunoe ngieng. Malam nyoe meusapat, bahkan neupeugah lé Teungku Keuchik, bahkan neupeugah lé Teungku Panitia, na malam nyang ka u likot, mulai malam Sabtu phon, malam singoh ka malam Sabtu lom. Karab sigoe minggu siuroe kureueng, tanyoe sabe-sabe tameusapat bak teumpat nyoe. Pakon ék sampai keujadian meusapat ureuëng bak gampông nyoe, bak malam nyoe dan bak malam baroesa? Jawabannya tiada lain, tiada bukan. Yang pertama sekali, lôn lakée meuáh kon ulôn tuan pujoe, pakon keujadian ék sampai lagée meunoe, dikarenakan antara ureuëng gampông, antara ureuëng tuha gampông, baik nyan dari keuchik, baik nyan dari ureuëng tuha peuet, baik nyan dari sekdes, perangkat desa, sapeue kheun, sapeue pakat, sang sineusat meudoa. Pakon ék keujadian meusapat ureuëng malam nyoe? Kareuna ureuëng gampông meunasah ka geutem-tem meukheun sapeue pakat, sang sineusat meudoa, ka sama-sama seurentak tapeugét acara lagée meunoe rupa, sehingga geutanyoe ka sapeue kheun sapeue pakat, sehingga meusapat bak malam nyoe. Ka na keupeucayaan dari aneuëk muda, ka na keupeucayaan dari ureuëng tuha. Maka peunteng dalam saboh-saboh gampông, peunteng lam saboh-saboh desa, antara ureuëng tuha ngon aneuëk muda, antara aneuëk muda deungon aneuëk miet, nyoe beusapeue kheun, beusapeue pakat, beusang sineusat adoa. Meunyoe seuandai jih antara peurangkat desa ngon ureuëng gampông hana sapeue kheun, maka yakinkanlah, adak duek neupeugét gampông hana akan gét, hana akan maju. Kiban barô maju gampông, kiban akan barô gét gampông. Antara ureuëng gampông, antara ureuëng tuha ngon aneuëk muda, antara ureuëng agam deungon ureuëng inong, nyoe beukompak, beusama rata, sapeue kheun sapeue pakat, maka teujadi acara lagée meunoe. Nyang keujeuet tanyoe-tanyoe ureuëng tuha, lakée meuáh. Tanyoe-tanyoe ureuëng tuha, baik tanyoe ureuëng tuha gampông, baik tanyoe sekdes, baik tanyoe keuchik, baik tanyoe teungku imum, ureuëng tuha lam gampông, tanyoe sigoe-goe teungku lôn lakée meuáh, payah tatem deungoe haba masyarakat. Di masyarakat ka wajéb ideungoe haba peumimpin gampông. Itanyoe peumimpin pih bék egois, beutatem deungoe haba masyarakat. Tanyoe mak, tanyoe ayah, nyang ka jeuet-ka jeuet keu mak, nyang ka jeuet-ka jeuet ayah, bék egois, bék geutanyoe embong, bék meurasa droe teuh peumimpin, bék meurasa droe teuh sidroe ayah, bék meurasa droe teuh sidroe mak. Tanyoe peureulée beuideungoe haba lé aneuëk, tapi tanyoe han tatem deungoe haba aneuëk. Kadang-kadang mak na nyang peureulée, kadang-kadang ayah na nyang beutôi nyang dinarit, nyang dipeugah lé aneuëk muda. Kadang meuseu teukeudi teujadi rapat lam saboh gampông, meuseu cuntoh, lakée meuáh, duek Pak Geuchik, duek tuha peuet, duek teungku imum, meunan bak geuduek. Geubukalah acara bak malam nyoe tanyoe tameuduek rapat. Duek rapat malam nyoe, sebagaimana na ka teupeue lé ureuëng droeneuh, gampông tanyoe kali nyoe na ipeuteubiet dana sekitar 2 miliar. Tu'oh lé aneuëk muda, hore, seunang that, 2 miliar tabagi-bagi ju. Dudoe kheun aneuëk muda blah deh, "Pak Geuchik, kali nyoe adak jeuet Pak Geuchik, bék lé göt neupeutamah, keupeue neujak peugah göt meunyoe ulée ureuëng hana lé göt. Bék lé neutamah WC, keupeue neupeutamah that WC, meunyoe teukeudi ureuëng pih hana paih lé. Hana tapeugah WC pih beungéh ureuëng nyoe." Ikheun lam lagu lam lagée nyoe. Meubék-meubék tatoh ék lam paya atau lam lueng, pulom nyan ék tiret meuganggu ureuëng laén. Geuseuôt ngon lagu Pak Geuchik, artinya geukeuneuk peugah peureulée sigoe WC. Dudoe na aneuëk muda sidroe ikheun, "Pak Geuchik, adak jeuet bacut tacok dana tapakée untuk dakwah. Pak Geuchik, tacok bacut dana tapakée untuk Muharram." Ka kheun sapeue pakat, maka lé Pak Geuchik pih ka geudeungoe haba aneuëk muda, ya aneuëk muda pih deungoe haba Pak Geuchik. Meunan cit tanyoe mak, meunan cit tanyoe ayah, keutika aneuëk i rumoh lakée meuáh, kadang-kadang geutanyoe tapeugah bak aneuëk, "Neuk, hai, ka poh 6 seupôt ka geuazan di meunasah, hana kateupeue droe keuh lé. Inoe hat mantong kalok-lok, mantong kalok-lok, ka keudeh u dayah ju kajak, ka keudeh bak balée ju kajak." Itanyoe ayah kadang ladôm hana jeuet keu cuntoh. Aneuëk teuh tayue jak u balée, aneuëk teuh tayue jak u meunasah. Itanyoe lam weue leumo tajak. Itanyoe aneuëk teuh tayue jak u balée, aneuëk teuh tayue jak u meunasah. Itanyoe u laôt teuh. Nyoe hai pajoh. Jadi kiban cit, beusapeue kheun, beusapeue pakat. Keutika tanyoe tapeugah bak aneuëk, mangat ideungoe lé aneuëk, tanyoe pih beujeuet keu cuntoh keu aneuëk, dan tanyoe beutadeungoe haba aneuëk. Sangkira lam saboh gampông, ureuëng tuha hana geudeungoe haba aneuëk muda, aneuëk muda hana geudeungoe haba ureuëng tuha, ureuëng syik hana geudeungoe haba aneuëk, meuramah, mak, meuramah. Meuramah basa Aceh, meuramas basa Indonesia. Kiban lôn peugah meuramas, mak? Saboh keujadian, mak, peureunah keujadian. Na saboh desa, bak saboh rumoh na sidroe ureuëng syik. Ureuëng syik nyoe mak meutuwah, na aneuëk geuh lhée boh. Lôn peugah nyoe ilée kan jeuet? Lôn peugah nyoe ilée dang-dang tapeugah eunteuk, nyoe pih ka poh 12. Nyoe kiban cara tapeugah haba meunan nyoe? Ék duek lé kira-kira? Ha, ilôn ka ék droe, insya Allah ilôn keu ék. Nyan ka dikeuneuk awoe goe. Ha? Oh, ka geu-SMS lakoe, silakan. Hai tamaklum, malam nyoe pih malam Jumaat. Nyan bagi-bagi ureuëng awam, tapi beuneuingat, ngon hadir lôn malam nyoe lôn keuneuk bi thée. Nyang paleng sunat kon malam Jumaat. Nyang paleng sunat kon malam Jumaat. Peue malam, Teungku? Malam Rabu paleng sunat. Bék idon ka deuh ingat malam Jumaat, uroe Jumaat ka tan meunasah. Malam Jumaat kok ingat, teuh di meunasah ka tan. Alasan geupeugah Teungku bunoe, tuco. Jaga tuco, gohlom gét kreueh 'oh punyueng saboh ka lahé laén. Ukuran geutanyoe lam udeb teuh dari manyak tajaga aneuk, teuh kana tuco tajaga tuco, lakoe tatipak tuco-tuco lam paya keudeh. Singoh watée saát di yaumil kiamah paki. Hai, lakée meuáh mak uroe nyoe neumabéh ngon aneuk neuh. Aneuk hai teuh mabéh ngon droeneuh. Idon uroe nyoe cukôp mabéh ngon aneuk, neumabéh habéh ngon aneuk. Uroe malam neuharkat, hana péng uroe neujak mita malam, hana malam neubeudôh lom singoh neujak mita lom. Deumi keu aneuk mangat na peue pajoh. Tapi sayang siribée sayang mak, aneuk hai teuh mabéh ngon tanyoe. Ladôm lakée meuáh, na aneuk mantong udeb mak meutuwah, mantong teuga teuh, ka hai teupeu keu lé aneuk, mak, harta ka jileueng. Peue paléh aneuk? Tapeugah lagée nyoe neuhieng teukeudroe nyoe. Igoe ka icah geuh. Nyang paih nyang hieng-hieng ngon plok kuah bak teukurak teugeulawa. Bukan. Ai ho nyoe, lôn keuneuk peugah na keujadian mak lam saboh gampông na sidroe ureueng syik. Na aneuk geuh lhèe boh. Nyang phôn aneuk geuh, aneuk dara. Ijak sikula glah lhèe SMP. Glah lhèe SMP. Nyang peurtama aneuk geuh glah lhèe SMP. Nyang keudua aneuk agam. Ijak sikula glah nam SD. Glah nam SD. Nyang keulhèe aneuk geuh agam lom. Ijih mantong ubit, umu barô sekitar dua lhèe thôn. Saboh siuroe mak aneuk geuh nyang inong nyang dara nyoe, ijih geujak jok u dayah. I dayah tinggai. Taroklah meunyoe tanyoe inoe kadang-kadang na bak dayah pat-pat mungkin bak dayah Abi sinoe atawa bak dayah pat i luwa-i luwa mungkin. Sebagaimana neupeugah lé panitia bunoe ramé aneuk dayah nyang na i gampông nyoe. Dan ulôn tuan luar biasa antusias kepada ureueng gampông nyang na di gampông Meu nyoe. Rata-rata bahkan neupeugah lé gurèe bunoe na bacut kureueng 100 leubeh aneuk miet nyang ijak u dayah, luar biasa. Beuleu awak jak u dayah ngon u Malaya kiban cara. Nyan teuka kader, bèk le awak jak u Malaya. Beuleu awak jak u dayah. Nyan cara kiban cara. Eunteuk dudoe lé banyan jeuet le woe dayah jak Malaya, ho. Buka nyang lôn keuneuk peugah putra. Na sidroe ureueng syik, aneuk geuh nyan nyang glah lhèe nyan jak jok u dayah. Watèe ka i dayah jih siuroe deumi siuroe, sibuleuen deumi sibuleuen, sithôn ka deumi sithôn. Saboh siuroe, aneuk nyang i dayah nyoe mak lam inong nyoe sakét jih. Sakét kamoe dayah mak biasa. Sakét kamoe aneuk-aneuk dara i dayah nyan biasa, meunyoe kamoe kheun idéh masruek. Doa mak masruek. Teumamong. Ya aneuk meutuwah nyoe mak teumamong ih. Watèe saat teumamong, geutelepon lé gurèe bak ayah. "Ayah, sinyak droeneuh ayah sakét. Neubeudôh ayah neujak cok." Beudôh lé ayah i gampông Meu geujak cok aneuk geuh keudéh u Samalanga, contoh. Trok keudéh geucok aneuk geuh geupuwoe keunoe u rumoh. Trok keunoe u rumoh mak meutuwah aneuk geuh nyang inong nyoe ka meupancot-pancot, ka meupancot-pancot. Ka geupeuéh ateueh kasô ka meupancot-pancot ya aneuk meutuwah nyoe. Watèe ka meupancot-pancot aneuk geukheun lé mak, "Hai ayah, kon neuci jak nyang ka na dukon-dukon lam gampông. Soe teu'oh kadang aneuk geutanyoe puléh wab gara-gara na dukon. Neuci beudôh neujak eu dukon-dukon lam nan gampông." Beudôh lé yah geujak seutôt geujak eu dukon. Teukeudeh ka teukeureumpok dukon geujak geuhôi dukon geuyue jak u rumoh. Meunan geukalai dukon ka meupancot-pancot. Meunan geuduek dukon ikeue aneuk meutuwah nyan, "Lakèe meu'ah dukon, kan teu'oh keudroe." Biasa dukon nyan cok rukok Gudang Garam sibak tarék. Ukuran asap hana deuh lé aneuk mata geuh. Ka meukupu-kupu asap. Óh lheueh geupiep, ai, nyan biasa takalon. Óh lheueh geupiep rukok Gudang Garam mak lakèe meu'ah lé nyan meugeumubuet tu. Geupeugöt di jaroe meunoe aneuk meutuwah nyan. Meunoe geupeugöt jaroe, keunoe neungieng bèk lé sampai-sampai neuklèp mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bismillah kok billah geukheun. Watèe geukheun bismillah, göt teuh tadeungoe. Alèh nyan hana pulé, ka meurabong-rabong, hana pulé, dan dadu bak punyueng tadeungoe watèe geukheun geuh nyan. Jén di laôt, jén di barôh, jén di lueng, jén di timu. Ka jak keunoe ka bantu kèe. Rab sikhan uroe geupruh aneuk meutuwah nyan hana meupakoe, hana meupeue pih. Hai lagèe teumiké dukon-dukon nyan. Geukheun bak ayah aneuk manyak nyan, hana cara ayah. Raya jén jih ngon jén lôn. Nyoe payah lakèe idin nyoe hana cara. Beudôh dukon jak woe. Beudôh geukheun lé mak. Meunyoe meunan keuh han jak eu gurèe-gurèe lé bak dayah. Nyoe pat na Teungku Seumeubon neuci jak kalon lé gurèe-gurèe geutanyoe. Beudôh yah geujak eu gurèe, trok di gurèe meutuwah, pi alhamdulillah geujak banyan mak. Kamoe gurèe kon keu jak peugah lôn gurèe. Kamoe teungku meunoe. Meunyoe meuseu na ureueng masruek lagèe meunan, meuseu na masruek. Ilôn insya Allah mak siap, mampu. Tingkat ayat kursi ngon lôn hafai. Teuma meunyoe ngon ayat kursi hai patéh nyan ngon ayat meja beuteubat-bat baru. Meunyoe ngon kursi, ayat kursi hai patéh ngon ayat meja jibeuteubab-bab baru insya Allah puléh. Dudoe di gurèe ka trok u rumoh geukalon aneuk manyak nyan ka meupancot-pancot. Rab sikhan Quran geubaca i gurèe. Ka rab sikhan Quran geubaca hana meuipeue, hana meuipakoe pih. Igrob-grob gurèe aneuk manyak nyan hana mijak peureumeun pih jih. Sokah, sokah, sokah. Ikheun keu gurèe, "Purusangkah, purusangkah, purusangkah. Hana kuteubiet, hana kuteubiet, hana kuteubiet." Ikheun lé aneuk manyak nyan. Udah hai lagèe teumike gurèe nyoe hana cara. Kiban cara meunyoe memang na cara, meunyoe memang jeuet neuba, keudéh Abu Kuta lah. Ha, neuba keudéh Abu Kuta nyoe beuna cara. Meunyoe bak lôn hana cara, kheun gurèe. Ka keuh geubeudôh geuh Allah gurèe. Udah hai lagèe teumike lé ma, kiban cara teuma nyoe lah. Geukheun lé mak, "Nyoe hana cara tang ayah, kiban cara? Taba bak dokto hana mungken." Tiba-tiba mak ibeudôh aneuk geulah agam bunoe nyang glah nam SD keunan. Ibeudôh jih ijak keunan itanyong, "Peue lé mak ka mulai bunoe keurao, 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 keurao?" Geukheun lé mak, "Peue hana ka teupeue ka eu a ka pancak-pancak dipat?" Pakon? Aku ka sakét. Ikheun lé aneuk meutuwah nyoe, neucibi bah urusan lôn sigoe mak. Geukheun lé mak, bak ayah ka lakée. Ijak jih bak ayah, "Ayah, kakak sakét nyoe, mah hana ka eu ipak, buta keuh." "Kon meunoe ayah, lôn jak keunoe ayah, lôn ciak kalai lôn, lôn citre lôn sigoe kiban jeuet." Geuteu'oh lé ayah, "Bèk macam-macam gam nyoe, kutampa gadôh igoe keuneuk." Ka eu ka sakét, ka peugah nyoe, ka peugah jih. "Hai ayah, neubi bah urusan lôn sigoe." Udah geuteu'oh lé mak, "Kon neujok ju keudeh sigoe. Soe teu'oh kadang meunyoe han puléh ka keumeudamah." Aduh, dah geukheun lé ayah, "Oh, beuci, beuci, beuci tre." Meujiduek teuk mak aneuk meutuwah nyan iduek. Nyoe meunoe iduek leubeh kureueng. Nyoe aléh sengaja geupeudeuh jiôh ngat bèk jeuet kujép ié hom, wallahu a'lam. Ubé moto, ubé moto meu raya. Tilang lagèe puek meunasah. Bismillahirrahmanirrahim. Droeneuh mak na meuri grah? Grah. Ma ya Allah, lôn hana lôn peubi mak nyoe, ié nyang na bak lôn, ié u ngon ié aqua, dua boh sagai lôn bi keu droen, hana kur laén. Meunyoe memang grah neuh mak, pat bak kulah ju keudeh neupeutoh. Buka kupur ka keunan. Ikheun lé aneuk meutuwah nyan, "Hai mak, neubi bah urusan lôn sigoe." Oh, beuci tre. Iduek teuk aneuk nyan mak, inoe meunoe iduek. Iduek ikeue ai. Iduek gah keudeh bak iduek. Ijak i kula barô glah 6 SD. Iduek aneuk meutuwah nyan meuipeugöt di jaroe meunoe. Meunoe ipeugöt jaroe lé aneuk meutuwah nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu oleh ai. Ka kabaca bismillah agam, slow, bèk kabuet, teunang droen. Watèe kheun meunan sang keunyoe keudeh. Nyoe gara-gara droe doa-doa gob gadôh. Im droe meunan inan. Udah itarik teuka teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua goe agam, ka kupeugah neu im droe neu. Kiban cara takeuneuk baca, ha, meujam puléh, teuma lagèe meunoe. Neu im keu ilèe. Dudoe barô, "Bok, buci, buci, buci." Tarék mak keu lhèe goe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Meunan ipeutha dua jaroe mak ipinah. Keudeh gadôh ijin ya Allah butoh. Gadôh ijin, ho gurée ya Allah. Watèe ka trok keudeh lam gampông droe, itanyong lé ngon ni. "Hai, keupeue kawoe? Keu jeuet ka plueng? Keupeue ya keu ka manyak? Bunoe kon trok dukon meuka peupeue tan. Trok teungku bunoe meuka pakoe, ha? Ngon aneuk manyak cirét ya keuh." Itu lé jén nyoe, "Kiban bèk ya keuh. Doa makan ibaca, ilakèe pajoh keuh." Boh peue gudang teumalam nyoe ya ilakèe doa. Ya lôn keuneuk peugah putra ma, kadang-kadang sigoe-goe peureulèe tadeungoe haba aneuk. Kadang-kadang sigoe-goe geutanyoe ureueng tuha peureulèe tadeungoe haba aneuk muda. Maka terbentuk acara lagèe meunoe rupa disebabkan kerana antara ureueng tuha gampông ngon aneuk muda dan para masyarakat. Alhamdulillah, ka sapeue kheun, sapeue pakat sang sineusat meudoa. Alhamdulillah, mak ayah ya ulôn tuan peumulia, sebagaimana tertulis di papan di belakang layar, tertulis malam nyoe acara lé geutanyoe tapeurayeuk thon barô Islam, yaitu tahun baru 1445 Hijriah. Alhamdulillah, geutanyoe mak ayah nyang wajéb malam nyoe tasyukur nyang pertama sekali adalah geutanyoe mantong neubi umu panyang, sehat badan, sehat pikiran. Karena ramé that mak ayah ya ulôn tuan peumulia, termasuk almarhum almarhumah nyang ka neuwoe bak Allah nyang uroe nyoe ka berada dalam alam barzah. Mak, le ureueng nyang ka neuwoe bak Allah, hanya satu permintaan mereka. Uroe malam geumeudoa geumeulakèe bak Allah. Ureueng nyang ka na lam kubu mak, sampoe 'an malam nyoe, tipu sagai geulakèe bak Allah. Putra mak geulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah beujeuet lom lôn gisa keudeh u donya. Neubi ya Allah keuseumpatan untuk lôn keuneuk taubat keupada Droeneuh. Neubi ya Allah keuseumpatan keu lôn untuk lôn keuneuk lakèe-lakèe meu'ah keupada kaum waréh nyang na di gampông." Tapi apa nak berkata, tapi apa yang akan kejadian? Ternyata ketika tanyoe ka tamaté, hana lé mungkin untuk tapeugisa, walau nyan mungkin bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi tidak ada, dan bahkan gohlom na kejadian ureueng nyang ka maté geupeuudeb lom keulayi, melainkan para watèe saat masa nabi-nabi. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, ya lôn keuneuk peugah putra, malam nyoe nyang pertama sekali wajéb geutanyoe syukur alhamdulillah. Ucapkan kalimah alhamdulillah karena geutanyoe mantong neubi umu panyang. Mak, 1444 Hijriah ka tanyoe lalui. 1440 Hijriah ka geutanyoe lewati. Mungken ayah lakée meuáh, nyoe dari ulôn tuan pribadi, ulôn tuan nyang meukalam. Lôn tuan nyang peugah haba mak berlumur dengan dosa. Hana dilah, hana lidah nyang hana meudosa. Karena lidah hana meutuleueng, pasti geutanyoe na meusireuk tutoe kata. Maka malam nyoe mak lôn keuneuk bi thée bak droeneuh bandum bahwa geutanyoe manusia tidak luput daripada dosa. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tidak ada manusia yang tidak punya kesalahan, melainkan para nabi-nabi Allah, melainkan para rasul-rasul Allah. Kalaupun ada, kalaupun ada, mereka sebagai tamsilan keu udeb geutanyoe manusia bak akhé zameun. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, lé geutanyoe uroe nyoe payah ucap syukur alhamdulillah nyang peurtama sekali ka neubi umu panyang. Nyang kira-kira baroe sakon umu teukadang-kadang ka 45 thon. Ucap peurtama alhamdulillah uroe nyoe kadang ka 56 thon. Bak adat tanyoe umu meutamah, tapi bak hakikat seumaken umu meutamah, seumaken toe laju-laju deungon alam barzakh. Tanyoe mak seumaken geubi umu panyang lé Allah, adak jeuet mak beutarô ie mata beutaklik tamong meuba-e. Dalam seubayang mak meutuwah beuneutikui tangah neumohon bak Allah, "Ya Allah, kiranya ya Allah umu lôn neupeupanyang, tapi meutamah maksiet lôn keu Droeneuh ya Allah. Ya Allah, kiranya umu lôn meutamah, tapi seumaken dosa lôn peubuet keu Droeneuh ya Allah. Singoh ya Allah, neucabot ya Allah umu lôn. Singoh ya Allah, neupeugadôh ya Allah nyawöng lôn. Bék sampoe ya Allah, lôn meuudeb di donya Droeneuh berlumur deungon dosa, meutamah ngon siuroe, meutamah ngon siumu, meutamah deungon dosa keupada Allah." Kiranya tanyoe tameudoa bak Allah, bék sagai-sagai lé geutanyoe nyang na carông teuh lam seubayang, nyang na carông teuh lheueh seubayang, tameudoa sabe-sabe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah beumudah raseuki beupanyang umu, beumudah raseuki beupanyang umu, eumpeuen takue beuleu umu beupanyang." Keu nyan, nyan doa droeneuh. Ai, nyoe nyan doa neuh. Aci peugah kon ci jak keunoe, neubi péng 1000 keunoe, ci jak keunoe. Hana, teutap mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kadang bisa jadi ulôn tuan sendiri juga lagée nyan. Tanyoe uroe malam tameudoa, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah umu lôn beupanyang, neubi ya Allah beumudah raseuki, nyang peunteng ilôn umu beupanyang, eumpeuen takue beujai." Hana teutamah sagai bacut. Padahai tanyoe payah taklik tamong ba-e mak. Keutika umu tanyoe ka meutamah, beuingat neuh, kalau memang tertulis umurmu 57 tahun, sithon teuk sagai neumeuudeb di donya Allah. Neuchée laju ho nyang galak, neugrob laju ho nyang neuhawa, neutajô ju ho nyang neugalak, neupeubuet ju peue nyang neuharok. Ingat, kematian akan menanti anda. Kematian akan ada di depanmu. Nyoe mak. Nyoe nyang meujak-jak malam nyoe, nyang meublek-blek di mata malam nyoe, peue neupike droeneuh hana maté lé? Meudroe leueu sang hana treb lé, sang balok kalon hi, sang singoh ka maté mandum. Ék mustahil meunyoe geupeumaté lé Allah singoh mandum. Han mustahil, tinggai geuhôi lé Allah teuntra geuh, geupeuék ilaôt mandum maté teuh. Bukan berarti kita tidak mau untuk mati. Pasti tanyoe bandum akan meurumpok ngon maté, walau han tatem maté. Nyang pada inti lôn keuneuk peugah malam nyoe putra, dengan bertambahnya tahun baru Islam, maka bertambahlah geutanyoe berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ayah, mak, nyoe malam nyoe singkat-singkat mantong. Karena geutanyoe uroe nyoe mak, donya ka di ambang kiamat. Meumacam bagoe alamat, meumacam bagoe tanda mak. Ubena tanda kiamat ka abéh trok teuka. Ubena tanda kiamat bandum ka tateumé rasa. Tinggai tapreh-preh jadwal, tinggai sagai tapreh-preh malaikat neuyueb sangkakala. Kiranya lé geutanyoe uroe nyoe mantong tameulalo-lalo. Kiranya geutanyoe malam nyoe mantong tameuwét-wét. Hana tathèe-thèe kadang singoh tanyoe ka tamaté. Pakri mak bila mana singoh tanyoe tamaté tawoe bak Allah. Singoh tanyoe talop lam alam barzakh. Pakri teukeudi geutanyoe singoh, malam singoh tanyoe malam phon dalam alam barzakh. Sudahkah siap? Sudahkah ada untuk geutanyoe beukai tawoe u alam barzakh? Nyoe mak nyang peureulèe geutanyoe malam nyoe taseumiké sijeuneuh watèe. Neuci seumiké neubuka ileumèe kleb-kleb. Neuci seumiké mak meutuwah malam nyoe siat. Éh noe ka umu neubi lé Allah. Meuteuna umu neuka 50 thon sapo. Padub thon keu Allah, padub thon keu neupeuhabéh keu donya. Padub thon na neuibadat, padub thon lam keuadaan neumaksiet keupada Allah. Tapi yakinkanlah, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, dalam buleuen Muharram nyoe, luar biasa mak keulebihan umat Nabi Muhammad nyang tiada tara deungon umat nyang laén. Teumasok peristiwa dalam buleuen Muharram. Peue peristiwa dalam buleuen Muharram, Teungku? Nyang peurtama sekali peristiwa nyang luar biasa. Nabiullah Adam neuciptakan dalam buleuen Muharram. Óh lheueh neupeugét mak Nabi Adam, neucok dari sigumpal tanoh nyang na i donya. Óh lheueh neupeugét mak Nabiullah Adam, Nabiullah Adam neupeurteumpat dalam syeuruga. Nabi Adam neupeugét lé Allah mak bak buleuen Muharram. Óh lheueh neupeugét lé Allah bak buleuen Muharram, Nabi Adam mak watée saát nyan ka beurada dalam syeuruga. Watée saát Nabi Adam ka beurada lam syeuruga, nyoe bagi-bagi nyang keuneuk woe, neuwoe ju mak, hana masalah, lôn maklum. Hana peue. Lôn teupeue nyoe cit memang kon lé watée dakwah inoe. Pane dakwah lé inoe ka tawoe, sebenarnya ka tabaca doa nyoe. Nyoe padahai rot mantong mukadimah, baru keuneuk meulayeue saboh Nabi Adam ilée. Cukôp jai Nabi, 25 droe Nabi teungoh. Neudeungoe mak nyoe. Teungoh beungoh tapiôh kiban cocok. Poh-poh lhée tapiôh cocok. Oh, cocok duek droe inan ikée that teuk kuawoe. Idon peue nyang hana cocok mantara neuduek inan ie meurumpok jieb, kacang meurumpok pajoh ikée inoe meuié babah hana meurumpok uet. Buka keupeue ka keunan. Nabi Adam mak óh lheueh geuciptakan lé Allah, nyoe tingkat-tingkat mantong. Óh lheueh geuciptakan lé Allah dalam syeuruga, saboh siwatée mak watée nyan Nabi Adam teungoh neumeu'en-meu'en lam syeuruga, teungoh neupeuturi lé Allah, "Adam, itu buah-buahan. Adam, itu para binatang-binatang, itu para jenis makhluk-makhluk Allah." Geupeuturi bak Nabi Adam. Óh lheueh geupeuturi lé Nabi Adam, ka geuturi lé Nabi Adam, nyang toh geupeunan bak kayée, nyang toh geupeunan deungon binatang, nyang toh geupeunan deungon Iblih, geupeuturi lé Allah. Óh ban ka lheueh geupeuturi mak meutuwah, saboh watée Nabi Adam teungoh neuduek-duek mak, teungoh neuwét-wét aki meunyoe bahasa geutanyoe lam syeuruga. Teungoh neuwét-wét aki Nabi Adam mak roh neukalon tibak u ateueh bak kayée. Bak kayée nyan mak na dua boh ticém. Dua boh ticém mak teungoh diduek dua, teungoh di. Bék brat that pulok, teupeu lawak nyoe teuk. Watée saát Nabi Adam neukalon keudua boh ticém nyang cukôp dari teungoh dua, teungoh dimeunari-nari pun neukheun lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, adak jeuet ya Allah beuna ya Allah ngon lôn sidroe, untuk ngon lôn meututoe-meututoe, untuk ngon lôn meucanda-canda, untuk ngon lôn mayang-mayang." Watée saát nyan mak meutuwah, Nabi Allah Adam neupeuteungeut lé Allah, neupeuteungeut lé Allah, neupeupet lé Allah lam syeuruga. Kareuna lam syeuruga Teungku hana lé teungeut, lam syeuruga tanyoe mak hana lé taéh. Tapi watée saát nyan Nabi Allah Adam neupeuéh lé Allah, neupeuteungeut siat lé Allah. Watée teungeut Nabi Allah Adam, inan keu Allah bereaksi, dari tuleueng rusoknya diambillah, geucoklah lé Allah Subhanahu wa Taala, geuciptakanlah Siti Fati. Peubuet. Oh, lôn pike Siti Fatimah hana meujan-jan. Ha, nyan beureh nyan na deungoe dakwah. Óh lheueh geupeugah lé Allah Siti Hawa, lakée meuáh mak. Tari Siti Hawa, ubé ka lôn breng-breng, pokok jih hana ngon ureuëng meunasah meunyoe. Cukôp tari mak Siti Hawa, kon lagée ureuëng meunasah meu. Teuta eu meulikot sagai hi bini watée geuputa keu ka hi dono. Itanyoe watée uroe nyoe lakée meuáh ureuëng inong i gampông meunasah meu teuta eu meulikot kok hi Syahrini. Watée geuputa keu ka hi cakuprak. Lakée meuáh nyan teujak bak pesta piala i ma-eu fashion opo ya Allah. Lagée sang kon i Trienggadeng tinggai ni, lagée sang i Jakarta tinggai. Nyan watée jak bak pesta keunong fashion bajée pakaian, aduh ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Di bajée keunong bajée seloyer. Umu mawa na umu ka 60 thon teupok. Keunong bajée seloyer, i bajée seloyer nyan doh mak. Hai peue hana doh biasa neusok. Iji bajée nyan meuceukak dari taku sampai trok keunoe bak boh peutéh. Dari boh peutéh keudeh kumang siangén lagée iku putri duyung. Nyan duek ikeue ceureumen, opo ya Allah lhôh droe. Kiri, kanan, depan, belakang, mupok ngon bintéh sigoe-goe. Até ka geulhôh droe bak ceureumen nyang geucok mak alat kosmetik, lakée meuáh. Alat kosmetik nyoe lôn keuneuk peugah Siti Hawa hana pakai kosmetik nyang ban tari. Itanyoe nyoe ban ka tapeulaku droe teuh. Cok kosmetik, alhamdulillah kosmetik meutuwah pih na 33 macam. Mirah na, ijo na, kuneng na, cok ban lhèe boh warna pleue bak muka, mirah, ijo, kuneng, teuta-eu jiôh lagèe lampu lalu lintas. Ladôm na mawa-mawa nyang ilhab di gampông meulasah meunyoe. Nyang ka tuha, nyang ka ilhab lalu nyang hana thèe kuntông keunan. Beulèe keuneng nyang ka na geukreh, geukrot, geukreh, geukrot, óh lheueh geukreh, óh lheueh geukrot, geu-eu droe geuh bak ceureumen ka hi boh angén. Watèe ka lheueh geukreh, droe geucok gensè mak geuceue laén geupeupeta, teupat peureuseh lagèe jalan aspal. Nyan meunyoe ka neupeugöt alis neupetak itam lagèe jalan aspal, neubloe sikrek gensè warna putéh neuceue bak teungoh-teungoh meuteu'oh na rambu-rambu lalu lintas. Oh ya Allah, watèe lheueh nyan mak hana meumada éh nan, na nyang ladôm pakai shadow lom. Oh, duh. Shadow, mawa paléh geuduh. Óh lheueh keunong shadow na jih lom. Ata lam mata nyang putra na nikheun nyan, Softex, Softex. Oh, Softland, Softland. Keupeue Softex roh? Bacut silap teuh. Oh, ladôm lakèe meu'ah, mak, lakèe meu'ah ladôm warna kulét lagèe warna lôn, lagèe warna son nyan ureueng itam. Keunong Softland warna mirah teuta-eu jiôh lagèe jeureubok teusambai. Opo ya Allah, keunong bajèe seuleuer keunong ngieng hai. Di jilbab meutuwah pih bajèe nyan teutap jilbab panyang niki. Jilbab panyang. Jilbab mak meutuwah lakèe meu'ah. Watèe geupakèk jilbab, nyang jilbab meutuwah nyan jih meuceukak keunoe bak takue teuh. Meuputa-puta, kadang ladôm na lhèe-lhèe boh warna. Culok lam takue bajèe, ka meunan jih jilbab nyan. Watèe ka geupasoe lam bajèe, ukoran ka meuceukak, jangan ka u likot, mu sampéng aja geu. Watèe ihôi lé ngon, "Oh, ni. Oh, ni. Peuna, peuna." Hana pat wét lé ukoran ka abéh setiur. Itanyong lé ureueng nyoe, "Teuma Teungku peue na nilai jilbab nyan?" Geu'oh lé Kak Ni nyan, jilbab nyoe model jih nan jih, model sakratul maut. Maté gohlom tapi ka meuceukak. Óh lheueh nyan mak meutuwah lakèe meu'ah ka lheueh seukian banyak, ka lheueh geupakèk dupu-dupu, ka geupakèk wangi-wangian, ya kan? Nyang wangi-wangian pih hana dupu-dupu bèe dum. Prèt mandum, bak jak bak pesta. Lam punggong geuprèt. Nyan watèe jak bak pesta. Adapun watèe i rumoh, opo ya Allah, lagèe kurong tujoh hi geuh. I rumoh bak geupike ngon lakoe, laju meunan-meunan laju. I kamoe lakoe lé meupike teuh, opo ya Allah, tajak keudeh u laôt pih meurumpok burông, trok rumoh raya lom burông. Tajak u laôt meurumpok jén, trok rumoh raya lom jén. Biasa ta-eu nini pelet bak TV uroe nyoe i rumoh teuh. Tapeugah teuh ureueng agam han ék geuduek i rumoh, boh pane ék geuduek teuma meunyoe hi lagèe hi burông. Nyoe lôn keuneuk peugah putra mak, kadang lakèe meu'ah, nyoe nyang bagi na-na, nyang hana peue pane teuma ka nyoe. Nyan lheueh sôk bajèe lagak-lagak lheueh boh meunyoe prèt tari-tari nyan bak jak bak pesta keunong nyan hai. Alah dah hanjeuet taingat bak na keunong tah cét dong. Lam geunapit soe nyang bak jak hai bak jak keunong nyan. Keunong ipatu ahak. Ipatu 3 inci panyang nyan keunan. Nyang bak jak hai. Thik, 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 thik. Nyan nyang paih mawa lagèe nyan lam lueng tatrom. Paih sakét até mawa-mawa model lagèe nyan. Nyoe hana inoe daerah lôn ideh. Inoe insya Allah hana mak kayôh. Ah, hana insya Allah. Paléng meunyoe na sidroe dua, lhèe peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10, 11, 12 ramé cit.